yakho ngokwezempilo Sigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Rhoqo 9:35. with the Black Rose of the station. Right, 30:25 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi ka-12 o'clock. Namhlanje on the doctor's note sincokola noDr Nikelo Mabandla, yena ke i-radiographer based in Queenstown. Sijonga ke namhlanje i-breast health, kuthiwa ke i-breast health yinxalenye ebalulekileyo okanye ke kwimpilo yabantu basetyhini, kodwa abantu abaninzi ke abakayazi kakuhle indlela yokuzihlola. Ixesha elifanelekileyo lokwenza i-mammograms kunye neempawu ekufuneka zingatyeshelwa. Nditshilo ke nathi ke sincokola ke noNikelo Mabandla, who is a radiographer, uza kusincedisa ke to unpack lo mcimbi wanamhlanje. Doc, good morning and thank you so much for joining us. All right. I'm not sure if, Doc, you can able to hear me on your side. Molweni msasazi ndiyakuva kwicala lam. Kunjani namhlanje? Siyaphila nkosakhondo ukuthi kunjani kuwe? Hayi khona. Siyabulela wethu ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Well, ndiyafuna ke sicacise eligama lithi mammogram, Doc, because I'm sure into yobana abantu abaninzi bazawuthanda ulahleka. Yintoni i-mammogram and why it is very much important for abantu basetyhini uba mabayikhathalele okanye mabayenze? Ngokufutshane nje msasazi, eligama lithi mammogram lithetha ukufotwa okanye ukuxilongwa ngogesi kwamabele. That's the meaning yeligama. Into ebaluleke ngakhona i-mammogram okanye indlela ebaluleke ngayo i-mammogram kukuba yeyona ndlela ithi sincede ekuthini sibone uba xa ngaba umuntu esiziqhuma okanye siva utshintsho oluthile ebeleni lakhe okanye emabeleni wakhe kwenzeka ntoni naphakathi. Yiyona ndlela ke esijonga ngayo. Ngaphandleni ke kwe-mammogram nale nto siyibiza nge-ultrasound okanye le oomama bazawuyazi badla ngojongwa ngayo xa umama ekhulelwe umntwana, nayo siyayisebenzisa emabeleni ujonga uba ngaba kwenzeka ntoni na. But zezo ndidi zombini esithi sixilonge ngalo ibele. I'm sure, Doc, into yobana nisube nixilonga kuba kususpect into yobana there is a breast cancer, so nizama utshekisha into yobana nyhani na ikhona. Mhlawumbi ndiyakwazi ukuba ndithi mna ndingumama ndisuke ndize ndizokwenza i-mammogram, or kufuneka ibe kanti ndifumane i-permission from ugqirha wami into yobana, you know what, I think you should go for i-mammogram, uDr Nikelo Mabandla, so that sizawutshekisha into yobana nyhani na Why I'm asking this question, ndiyakulaa nto ye-early detection is better than early prevention is better than detention. I think itsho kanjalo if I'm not mistaken. Yes, okokuqala msasazi mandiqale ndithi nje i-mammogram ayiyokujonga nje cha i-cancer kuphela. Okay. Zikhona ezinye esizibona njengoba benditshilo into simxilonga ngamabele ngogesi xa ngaba kukhona utshintsho aluvayo mhlawumbi emabeleni wakhe. Loo nto ayitho ukuthi yi-cancer leyo. Ngenza ukhona esinye isifo esinye xa emabeleni esizawufumana ayiyo-cancer yinto ethile. Ukuphendula umbuzo wakho wesibili, xa ngaba kukhona umuntu ova into ayivayo ebeleni, yes, uye athunyelwe ngugqirha wakhe, kodwa ngokwemiqathango nangendlela yokwenza yabantu abangoomama nakunesebele zempilo, ithi le nto umuntu ongumama ongapha kwe-age ka-40 nawuphi na, noba ukhona into ayivayo noba ukhona into angayivayo, kubalulekile uba makahamba ayotshekisha uba akho nto ikhulayo naye ebeleni lakhe, ngoba xa sikulaa age once umntu afike phaa ko-40 uya ngaphezulu, ii-studies okanye ke aba babengaphepha bathe xa behlola babona uba abona bantu baninzi bathi bayifumane i-cancer ngabo bantu bakuloo age ngapha kothi uya ku-40 nokubheka phambili. Ayivamanga uba khona abantu abasebaninzi. So noba ke umntu ukhona into ayivayo
okanye ngakufuna into engayibhala once afike kulo age leyo at least kanye ngonyaka makamane ozichekisha uba amabele wakhe asese-right na ngokwenza i-mammogram. Loo nto ke ayidingi ke msasazi isigqibezele nje loo nto ayidingi ke uba makade abe uthunyelwe ngugqirha wakhe angeza kumaziko afana nalawo wethu we-X-ray department afike atshekishe uba uyigqibeleni uyenza i-mammogram kulo nyaka upheleyo okanye kulo nyaka abalupheleyo lumfake egesini lo muntu lo as long as ekula age sibone uba hayi akho nto ngoba ixesha elininzi siyibambe ingekavakali okanye into engekaqwalasela itshintsho oluthini ebantwini bakhe lelo naxesha sifuna uyibona ngalo ke. Xa uzawuyokwenza mhlawumbi uzawuyokwenziwa i-operation okanye uzawuya kwi-specialist mandiyibeke ngolo hlobo doc kuye kuthiwe akufunekanga uyenze into ethile akufunekanga iyenze into ethile ingaba naxa ngaba ndizayokwenza i-mammogram kufuneka kube khona izinto mhlawumbi endingazenzisiyo in preparation of ukuyokwenza esi screening. Hayi asinamiqathango at all ngoba ke noko yi-examination yangaphandle ezinto sutya okanye kuthini ixesha elininzi xa ngaba zawujonga esiswini okanye zawujonga phaa ngaphakathi emntwini emzimbeni kodwa i-mammogram ungaphuma nje esitrateni ungene ngaphakathi i-X-ray kunjalo sikwenza i-mammogram awugqiba futhi. Surely ikhona zikhona i-myth and misconception about into ye-mammogram doc zithini? So abantu abaninzi banalaa nto yoba mhlawumbi laa gesi iyacinezela ke laa nto ye-mammogram xa yenziwa. Abantu abaninzi bayakhala ke uba ibuhlungu laa nto laa plate le siyisebenzisayo imincisa kabuhlungu ibele. Kufanelekile uba sibe bulincisa ibele so that sizokwazi ukubona kakuhle uba kukhona into ikhulayo naphaa okanye akho nto ikhulayo. Enye into eyi-misconception esesiyive ngenye ixesha yinto ethi hayi uba ngaba ufaka imali kakhulu emabeleni uzawuphetha mhlawumbi une-cancer. Hayi ayikho loo nto leyo. I-cancer nje iyazihambela ine-risk factors okanye laa nto ingathi yimingcipheko ethile xa ngaba umuntu enawo. Obalulekileyo umngcipheko we-cancer ukhula nje i-age. Abantu abangaphaya futhi basemngciphekweni ezinto ekhulu bangaba nayo i-cancer. Okwesibini umngcipheko ophambili kunga-exercise nokutshaya ngomnye umngcipheko omkhulu lowo. Okwesithathu xa ngaba ukhona umuntu ngakumbi kweli cala lakulo mama umuntu ekhaya ozalana naye ingakumbi kweli cala lakulo mama wakho owayeke wane-cancer wena ke ingumama ayithetha ukuthi loo nto usemngciphekweni kakhulu we-cancer. So zezo zinto ezidla ngodilishana nazo uzame ke uzi-explain kubantwini. Right, Doc wethu okugqibela nje singakulibazisanga kumntu omameleyo at this particular moment osekhaya ungathi kubaluleke kangakanani into yobana abantu kuba ke bosowutshile into yobana ke you don't necessarily need to ubana ube ne-permission ozayinikwa mhlawumbi ngugqirha wakho. You can just go, more especially if you are over 40, uyokwenza i-mammogram so that uzawukwazi ubana should kube kukho anything engahambi kakuhle emabeleni akho ikwazi ufunyanwa kwangoku. But ufumanise into yobana because singabantu abasezilalini doc thina ufumanise singabantu abakholwa sikholwa ngokubona amanxeba esandleni ukuze sibe siyakholelwa into asibhilivi kwinto yobana masimane siyokwenza ii-check-ups every now and again sibe singaguli okanye sibe singava nto. Uyawuduva abanye abantu besithi yeyi sana uzibizela ukugula wena kukude kunawe because uyahamba uyokugrumba. Sisisusa njani esaa stigma sobana sibe ngabantu abonqenayo ukukwenza ii-check-ups for unongekehli? Ibaluleke kakhulu msasazi le nto uyithethayo. Ndizawuthetha nje ngokuthe gabalala. Ayondaba ye-breast cancer nje qha kuphela. Nezinye izifo ezifana ne-cervical cancer abantu abangoomama bazawuyazi uba kuye kubongozwe uba mamane yokwenza le-PET smear yotshekishwa akho mhlaza nasalayo apha emlomeni wesibeleko. Abantu abangootata nabo kufuneka bamane bayotshekisha uba akho nto edibene ne-prostate cancer namhlanje seyiqala. Zonke ezaa nto zibalulekile msasazi ngoba kulula kakhulu wena ukudilishana nezifo
xa ngaba sise-age kuba nzima kakhulu xa sisesigaxa umntu seneqhuma mhlawumbi le senza liye ematanjeni yesindini liye emiphungeni njalo njalo. So sifuna uyibona ngelaa xa kusekhona ii-changes engekeva nto yena umntu and laa nto ke ngoku yenza noba umntu kwi-medical aid, umzekelo abantu abakwi-medical aid uye fumanisa uba i-medical aid yakhe unyaka nonyaka isoloko ibekela bucala i-fund ethile okanye i-provision ethile yoba makahambe okwenza i-mammogram. Laa mali lena ayiphumi phaa kulaa day-to-day account yakhe ayisebenzisayo xa yakwagqirha. Imali ye-mammogram abakayisebenzisanga laa mali ye-mammogram akazuyifumana, ayizuthatha ifakwe kule day-to-day account yakhe. But i-medical aid umzekelo ziyayenza into yobana to make sure uba zine-provision yoba umntu makenze kanye ngonyaka enze kanye ngonyaka enze test kanye ngonyaka enze i-mammogram, so that xa ngaba kukhona into ebonakala kwakwangoku bakwazi ukwalaphulana nayo kwangoko. Loo nto ke yenza uba nakubo beze-medical aid kube cheaper ke ngoku ukubhatalela unyango lalo mntu xa ngaba i-cancer yakhe ibhaqwe kwakwangoku. Unaxa izawufika ngoku in 2 years time seyandile yambe yonke into. So loo nto ke msasazi kubaluleke kakhulu abantu mabangabi nexhala loba hayi uzingela ukufa. Ukufa kona sihamba nako. Xa nje ingxaki ekuthini ukubhaxa sekundawo na, and xa sikubhaxa kwindawo ethile siyakwazi ukujongana nabo. Kathi abantu abaninzi bafumana uba iyaqala i-cancer atrithwe babe right umntu angabi nakwazi. Xa sinyekile okanye efike sekulate kulapho kube nzima kakhulu ke ngomsasazi. Right. Doc, siyabulele kakhulu ukuthi ngexesha lakho benemini. Inkosi kakhulu. Right, that was Dr. Nikelo Mabandla, yena ke i-radiographer based in Queenstown, but ke useMonti ngoku, if uyakhumbula kahle sidla ngoconnecta naye via Zoom, but ke he is very much busy East London at this particular moment. Besijonga ke i-mammograms, trying to understand because some of the things you would find into yobana as medical terms zizinto ezithi xa zicaciswa ibe zizinto esizaziyo, kodwa ithi xa ibizwa kuthiwe kufuneka wenze i-mammogram, konibana yintoni ngoku leyo, uyayibona ne? So